Rede Komunikasaun Agrikultura Timor-Leste, KATL, husu governu atu dezenvolve setór agrikultura no promove ekonomia diversifikadu ne'ebé sustentável no inkluzivu iha rai-laran. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza husi Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, AJTL, hamutuk ho Media Center, KATL, tersa-feira ne'e, ho tema Estabelesimentu Sentru Média hodi monitoriza prosesu debate Orsamentu Jerál Estadu, OJE, tinan fiskál tinan 2024 iha Parlamentu Nasionál. Lúcia da Costa, nu'udar portavós, hateten, Rede Komunikasaun Agrikultura Timor-Leste kontinua fó hanoin ba governu tenke dezenvolve setór agrikultura no promove ekonomia iha Timor-Leste. Tanba tuir observasaun analiza KATL nian, deskobre Timor-Leste seidauk hatudu dezempeñu signifikativu ba investimentu reál iha setór produtivu no setór importante sira, nune'e bele sai baze hodi garante ekonomia Timor-Leste iha futuru. Portantu, iha proposta OJE tinan 2024, governu halo investimentu boot iha setór ekonomia, maibé nafatin la hatudu investimentu ne'ebé la adekuadu iha setór produtivu sira ne'ebé konsidera importante. Husi observasaun no analiza KATL nian katak to'o oras ne'e Timor-Leste seidauk hatudu dezempeñu signifikativu ba investimentu reál iha setór produtivu no setór importante sira seluk atu bele sai baze hodi garante ekonomia Timor-Leste nian iha futuru oin mai. Iha proposta Orsamentu Jerál Estadu 2024, governu halo investimentu boot iha setór ekonomia, maibé nafatin la hatudu investimentu ne'ebé adekuadu iha setór produtivu ida ne'ebé konsidera importante. Proposta OJE tinan 2024 kontinua la hatudu polítika konkretu oinsá buka dalan alternativu hodi diversifika ekonomia ida ne'ebé reziliente no sustentável. Alokasaun orsamentu iha setór agrikultura kada tinan kontinua la iha mudansa iha OJE tinan ida-ne'e hetan de'it 2,1% husi totál Orsamentu Jerál Estadu 2024. Aleinde ne'e, Timor-Leste mós konsidera hanesan nasaun ida ne'ebé vulneravel liu hodi hasoru mudansa klimátika no falta kapasidade no rekursu ne'ebé natoon bainhira hasoru La Niña, El Niño. Dadus governu nian mós hatudu katak problema kiak no inseguransa ai-han, malnutrisaun, dezigualdade sosiál sei aas liu iha área rurál sira ne'ebé maioria povu moris hanesan agrikultór. Ida-ne'e tanba ita-nia polítika iha setór agrikultór no mós setór seluk ne'ebé liga ba sistema ai-han, hanesan setór infraestrutura, komérsiu no sosiál, la promove partisipasaun iguál ema nian no la inkluzivu. Liuliu ema ho defisiénsia, feto, LGBTQI no mós foin. Reportajen Sabina Sansa, Senhorina Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.